Matindog po kita para sa novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels chorus above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointments, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us.
when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, fails, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sakes, infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da iminasabotan na asin na utoban sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibotan at sasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunya namamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na para surugan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang ngunyan Lunes, pagkatapos kan Epifania. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, Mr. and Mrs. Frederick C. Lagco and family, Domingo Peñaflor and family, Del Rio and Azupardo family, Saint Cletica Buena, Rosario Villaruel, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Azupardo Cantara and family. Espesyal man na kahagadan ni na Jusel Aceituno and family, asin ni Rosario Villaruel. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Alex,
Para sa kalag ni Froilan dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Eduardo Can Mendoza family. Para kay Justin Raymond Can Sanyosa family. Para sa kalag ni Nestor David asin Ray Joseph Can Sanyosa family. Para sa kalag ni Mariano Florentino asin Resurrection ni Sharon Flores. Para kay Beatriz ni Lu Muñoz Baldo and family. Para sa kalag ni Ruben asin Leticia ni Lian Rico Obal. Para kay Emiliana ni Cheryl Yasos. Para sa gabos na kalag dulot ni Marichu Gomez. Para sa kalag ni Rosie dulot kan Panganiban family. Para sa kalag ni Antonio Jr. kan Berses family. Para sa kalag ni Florentina asin Hehidio ni Joyce A. Zarza and family. And prayer for poor souls in purgatory ni Madonna Magdaraog. Banwaan nin Diyos, matinug po ang gabos, asin awiton niyato, an awit sa pagpuon. Morning. Good morning, Father. Sagaran ka na ba? Kanaaki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Enot naldaw kan sa tuyang misa trido sa pagrumdom, asin pagpamibi, para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay.
Siringman ini an enot na aldaw na balik naman kita sa tuyang normal na pagkabuhay, balik sa trabaho, balik sa eskwela. Kaya padagos kitang maghagad kan, inspirasyon, pagiya kan sa tuyang kakurangan, sa tuya pong urual daw na pagkabuhay. Ngunyan midmidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Agurang na mamipi kita. O Diyos, ang pagkadaing sagkod kan sa imong tataramon, nagpagayon sa lawog kan langit, as sinag-ako ki Virhen Maria, kan kaluyahanin sa tong laman. Namimibi kami na ang liwanag ning katotoohan, na nagpahiling sa mo, magpadagos sa kapanoan kan kapangyarihan, para sa pagtubos kan kinakban. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemation niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Aako taman ano man nahagadon ta sa Dios, huli ta inuutob taan sa iyang mga tugon, asin ginigibutaan sa iyang kabutan. Inian sa iyang tugon, na magtubod kita sa ngaran sa iyang aki, si Yesu Kristo. Na kita magkaminuot-buutan na siring sa itunugon niya sa to. Nag-uutob kan sa iyang mga tugon, yaon sa Diyos, asin ang Diyos, yaon sa iya. Aram niya to na ang Diyos, yaon sa to, huli sa Espiritu na itinao niya sa to. Mga orog na namumuutan, dahil ka mo magtubod sa lambang Espiritu. Siya saton ang mga Espiritu kung bagahali sa Diyos. Huli tadakol na mga palasong propeta ang nagtutunga sa kinaban. Uya ang tanda na sa indong mapagmimidbidan kung ang Espiritu hali sa Diyos. Ang gabos na Espiritu hali sa Diyos kung natubod na si Hesu Kristo na nitawo. Bakong hali sa Diyos ang Espiritu na dai natubod kay ni David kay Jesus. Iyan ang Espiritu ni Antikristo. Dapit sa iyang pagdatong, pinatadina na kamo, huli taoy na siya sa kinaban. Sa kuyang mga aki, dinaog na nindo ang mga palasong propetang ini, huli ta kamo sa diri ni Diyos, asin uya na sa indo ang saro na mas mapangyari sa kiisay sa kinaaban. Sinda mga hali sa kinaaban, ginagamit ninda ang tataramo ning kinaaban, asin dinadangog sinda kan kinaaban. Alagad kita mga aki ni Diyos,
An mga nakamidbid sa Dios nagdadangog sa to. An ba kung mga hali sa Dios dai nagdadangog sa to. Huli kaini sa tuyang namimidbid an espiritu nin katotoohan, asin an espiritu nin kaputikan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itatao ko sa imo ang gabos na banwaan bilang pamana. Itatao ko sa imo ang gabos na banwaan bilang pamana. Ang kagurangnan nagsabi sa ko, ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw ipinangaki itaka. Humagad ka asin ipapamana ko sa imo ang mga banwaan, ang mga puronin kinaaban, sasadirihon mo. Itatao ko sa imo ang gabos na banwaan bilang pamana. Kaya ngunyan mga mapangyari sa kinaaban, pagmaan ka mo, maglingkod ka mo sa kagurangnan asin matakot, sambahon nindo ang kagurangnan. Itatao ko sa imo ang gabos na banwaan bilang pamana. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong patrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imong kagurangnan. kan mabaritaan na si Juan dinakop si Jesus nagbalik sa Galilea. Huminali sa Nazaret, asin nag-istar sa Capernaum sa tampikan danaw sa runa nin Zabulon asin Neptali. Digdi na utob, ang sinabi ni Propeta Isaías, runa nin Zabulon asin runa nin Neptali, dalan kan dagat sa ibong kan Jordan, Galilea, kan mga pagano. An banwaan na yaon sa kadikluman nakahiling nin dakulang liwanag, sarong liwanag suminirang sa mga nag-eerok sa daga, asin anino nin kagadanan. Dangan si Jesus nagpuon na magrukyaw, magsulsol ka mo, taharanina an paghade nin Diyos. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtukdo sa mga sinagoga, nagrukyaw kan marhay na bareta nin kahadean, asin nagbulong kan gabos na sakit asin helang sa banwaan. Siya nagin bantog sa bilog na Syria, dinadara sa iya ang gabos na may sakit asin helang. Mga may demonyo, mga epileptiko asin paralitiko, gabos sa iyang binulong. Sinunod siya nin kadakol ng mga tao hali sa Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, asin sa ibong kan Jordan. Mga tugang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning, Father. Ngunya nadangog niya to ang eksena sa Ebanghelyo na pagkatapos na dakupon si Juan, nagdesisyonan sa tuyang kakurangan na siya umuli asin mag-star sa Galilea. Kung siguro mapasa kanin resume, day mo ilalaag ang Galilea ta sa roining baryo o probinsya. Mas ilalaag mo siguro kung ika nabuhay sa panahon kan sa tong kagurangnan, so Jerusalem. Ito ang city. Ito ang syudad. Ining Galilea, gari sarong kumbaga sa sarong lugar, baryo, probinsya, na kung saan yaon ang mga tao, mga parasira. Siguro pag nagduman ka sa lugar na ito, parong tinapa, yaon duman sa mga dried fish, tigigibo.
Pero nagpilian sa tong kagurangnan na duman po siya mag-uli sa Galilea. Bako sa sarong palasyo, bako sa templo, sa sarong lugar na kadakulan mga tao na pig-aagi-agihan sa na, pigpapasipara kan mga tao kay itong panahon. Pero itong lugar na sabihon ta forgotten place, ito ang naging lugar na kung saan sinda enot na nakahiling kan liwanag kan sa tuyang kagurangnan. This gives us the impression na sa tuya pong kagurangnan, day managahalat nin sabihon ta perfect timing, perfect people, or perfect places. Minalaog siya. Kung ano man nakamugtakan, igwa po kita. Asin, sa iyang mensahe, kung dinangugta pong marahay, kang napaduman siya sa sarong lugar na masamok, sarong lugar na daihanda siguro sa presensya kan sa tuyang kagurangnan. Sa iyang mensahe sa sainda, iyo na magsulsol, taharanina, ang kahadean ng Diyos. Parehas na mensahe na padagos tang nadadangog, asin padagos na itinatao po sa satuya. Hinahagad sa tuya na after Christmas, dahil na kita magparabalik-balik sa dati niyatong mga gawi. Dahil na kita magpara-delay kan sa tuya pong pagmaawot na magbago, nagparagibo kita nin New Year's resolution, dahil taman na utob, na dahil na ngaya ako masigarilyo. Pero sige manggirari ang sigarilyo. So, mga siring kayan. Dahil na kita magpara, sabi na, next time na lang, next New Year na naman sana. Naramdaman ko may sarok kayo itong nagpromesa na puon ngaya ngunya na Monday, ma-diet na ako January 5. Hanggang sabi naman niya, next Monday na lang. Sunod naman, paka-fiesta na sa nangaya. Sunod, next New Year naman sa nangaya. Sige ang delay kan sa tuyang pagbabago. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, now is the time, the light, ang liwanag, ang kaligtasan, yao na po sa tahaw niya to kapos. Mabaralik na naman kita sa trabaho. Baralik na naman sa eskwela. For the past days, especially during the Aguinaldo Masses, we've been extra kind, extra forgiving. Naging mga mabuoton baga po kita, extra giving. Sige taso, nakikitang charitable na marahay, generous na marahay sa mga tao. Naging mga mabuoton, dahil nang una ng chismis, dahil nang una ng lilibak. Madarata daw iyan ngunyan after Christmas. Inako ta na suliwanag. Pagbalik ta sa trabaho ta, can we be extra forgiving? Pag nahiling ta sa suka opisina ta na kinakaungis ta, dahil manatigigibo sa tuyang maraot. Can we be extra caring and loving to them? Padagos na daw madadara si Kristo sa satuyang buhay after Christmas. Sabi kan sarong obispo, we've been going back in and forth sa laog kan simbahan during Christmas. Nag-aginaldo, nag-midnight or evening vigil mass for Christmas and New Year. But we have never met Christ. Balik-balik sa simbahan, pero daita man namatean asin na-experiensyahan si Kristo. Kaya siguro ang resulta, daita man na iselebrar si Kristo sa satuyang buhay. Daita man nadara, suilaw nadara ni Kristo, ngunyan pagbalik niya to sa mga ordinaryong aldaw kan satuyang buhay. Kaya ini daw po ang hagadon niya tong balaog sa satuyang kakurangan. Especially today, that we realize that once again, God is with us sa paagi ni Kristo. Ang liwanag kan kinapan. Sana ang sa iyang liwanag, sa tuyang madara, sa satuyang buhay, maski na nga ni, mabalik na naman kita sa mga ordinaryong aldaw kan sa tuyang buhay. Amen?
Sa ngaran ka na maaki, as in Espiritu Santo. Amen. Nakatang kita sa altarin, Diyos, ulitan aking iyong naunta sa tuyan. Let's pray, Lord, that all goodness we have this bread to offer. Share this given in human hands. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atag, maako manlukod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakoan sa mong mga atang na huli ka iyan nahahaman, an mamurawayo na pagpatinao-tauhan, siring na kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sa na mag-ako, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Hulitangon yan, ipinahayag mo ki Kristo, ang misteryo man sa nakan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawo ming magagadanon, binago mo kami sa kamurawayan, kan sa iyang buhay, na daing kagadanan. Kaya kaibakan mga anggeles, asin arkangeles, kaibakan mga trono sa sin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad at banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kalambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mong maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, pag-ako kamugabos sa sin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay na tipan, napapabulosod, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak
asin dugo ni Kristo, pagsararoon ken Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa pagdaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon, ining mga kalag na sa tuya pong ipinaresponso asin ipinapamisa. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kad sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimipi kami, tanganing kay iba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo na samuyang patron, asin gabos na santos, na kaitupa, na kapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo silingman. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadian mo. Pangyarian buot mo sa daga ning siring sa langit. An samong kakanon sa rual daw, itaong mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagkahalat kan baugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo an kahadian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinaraohan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero Kordero, kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, an ilaw kan kinaban siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus.
tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa kapos at ninang ikalangitan. Alainin kakurangan Diyos, namamutaling kapos. Ikan sa kuyang akin na magtutubos. Unyan aldang isinumulta ko, naning maibulit tindahan mo ay napanan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, magtugot ka, naan sa mong buhay padagos na pakusugon kan bagsik, nin mga banal na misteryo, huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Gibuhon po niya to ang responsoryo para sa mga gadan. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body, I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope that I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May they forever. rest in peace. Amen. The Lord
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kad Diyos na mamumuton asin may herako na nama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katulinaw nga ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumapit, tayo'y magsiyawi na magaganahimik, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y Silang ay tatlong haring nagsidala at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging ngalan. bagong taon Taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtanan ang kasaganahan. Tayo'y magsiyawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, ang sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Thank you po.